Good morning viewers, apni khan sob bhal ase bola? Aro notun video ekta welcome kuri ase. Apni khan etu morom pora video last tak sai thakibi. Apni khan notun thakile channel subscribe kurna, bell icon bi dabai dibi koina request kuri ase. Hello viewers, apni khan thumbnail te sa nishina multiple tax la opor te ajikali kotha kuribo moi. Aro aji tu etu topic la opor te olop discuss kuribo. Dimapur Nagaland te etu bishi trending ja ase. Etu multiple tax tu Dimapur te bishi aro all over Nagaland te etu bishi trending ja ase etu case tu. Aro social media te news channel khan te bi etu sabo pari ase. To first of all moi apni khan ke bujai dibo what is multiple tax. To multiple tax to hoile bishi bar tax collect kora. Jana manu khan to jani na thakibo, hoile bi na jana manu khan to moi tahan ke etu koi dia ase. Ekta individual nohoile bi ekta organization nohoile bi ekta sole proprietor business nohoile partnership business hoile ki ki business hoile bi shop hoile bi tahan lote para tax collect kora multiple times, not one time but multiple times, within 1 month, 1 year, eneka tax collect kora tu etu hoile multiple taxation ase. Aru etu multiple tax tu hoile organization khan kun kun hoile bi tahan karne bi ekta burden tu ase. To apni khan bi bhabi sabi, Naga manu khan, Naga local entrepreneur khan bi ajikali etu la opor te awaz utha ase. Aro non-local, not only non-local, but Naga local entrepreneur khan bi bishi etu awaz ula ase. Aro DCCI, Dimapur Chamber Commerce pora tahan ki korise, etu bandh organize kuri dise. Aji pora, aji date 26, Friday ase, aji pora ban kuri dise. Kun bi dukan khulibole mana ase pura Dimapur te. To etu karne etu tu main suffer tu kun hobo? Aam janta khan hi suffer kuribo, student khan suffer kuribo. Student khan hostel thaka khan, tahan tu khawa lowa khan, material khan, grocery item khan bi dukh pabo. Aro bishi manu khan, bachelor khan, tahan dukh pabo, youth khan dukh pabo, aro job kora manu khan bi dukh pabo. Etu ekta dark reality ase, etu multiple taxation la. To etu multiple taxation lua la manu khan ke etu request kuribo mon jai ase, apni khan tax lobi na hoile bi, apni khan as a government tax ekta duita loile eku nohoi, hoile bi multiple time tax lua la etu bi bishi problem ase. Etu DCCI stand kora tu hoile poila te kile stand kora nai, kile mane poila te group khan bi komti thakise, hoile bi tax khan bi ekta duita loi thakise, hoile bi ajikali group khan bishi ulaise karne tax khan bi bishi hua ase aro multiple times bi hua ase. Etu karne etu DCCI tu decision loise. Aro etu local entrepreneur khan, non-local entrepreneur khan bi etu ekta tahan la opinion tu share kurise. Kile mane tahan dukh paise. Aro bishi bhag tu Dimapur commercial hub ase, to Dimapur la manu hi bishi dukh pa ase. Aro Kohima. Compare kurile Dimapur aro Kohima duita district te Nagaland te bishi dukh pa ase manu khan. Etu karne etu voice ulai ase. To apni khan bi public khan, apni khan comment section te janai dibi, apni khan dukh paise na pa nai, dukh pa ase na nai. Aro apni khan bi etu multiple taxation la favor thakile yes koina comment section te janai dibi, aro apni khan against thakile to against likhina comment section te janai dibi. Aro moi la kotha khan ekta bi bia lagile, against point ekta bi thakile, moi ke maaf kuri dibi. Aro etu video tu kun la bi against nohoi, kun la society, organization la against bi nohoi, aro eku body la bi against bi nohoi. Hoile bi ekta update video ase koina janai dia ase. Thank you for watching and God bless each and everyone. God is good all the time, all the time God is good.